Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel ndipo musiku wa lero muli ndine Mike Thompson. Nkhani yathu yaikulu ya msiku wa lero ndiyokhuza nkhani imene idachitika pa 26 June ziwawa zimene zidasokoneza mwambo ochita mademo amene amasogoleredwa ndi Namiwa amene adachitidwanso chipongwe pa tsikuli ndi kagulu kena ka anthu kamene kanabwera ndi zikwanje amene adachita zinthu zingapo zosayenera. Ngati mukumbukira bwino mu nthawi imene ziwawa zimachitika panabwera gulu la anthu limene lidanyamula zikwanje limene lidakwanisa kuwotcha minibus komanso kuthamangitsa anthu ndi kuwabalalitsa komanso plus kumenya osogolera mademowa Namiwa amene adawavulaza kwambiri. Kwa nthawi imene zimachitika izi nkuti apolisi akungoyang'anira. So bungwe la ICC limene ndi Independent Complaints Commission latulutsa ripoti limene likuonesa kunena kuti anthu amene ankachita ziwawa msiku ili amene adabwera kuzasokoneza mademo amene credible for citizens elections amene ngati ndi mutu umene umasogolera mademowa adabwera magalimoto angapo ndipo magulu adalipo atatu. Gulu loyamba lidali gulu la anthu 20 limene linakwanisa kuyasa minibus imene idanyamula chinkuza mawu, ndipo gulu lina linali la anthu 400 limene linabalalitsa anthu musiku ili mmene ankachita mademowa, ndipo gulu lachitatu linali gulu la anthu limene linabwera Anamiwa adatetezedwa ndi apolisi. Komano kumbukirani kuti mmene zinthu zonsezi zimayamba apolisi anali akuyang'anira ndipo apolisi sanachitepo kanthu. So mulipoti limene latuluka la ICC likuonesanso kuti apolisi msikuli adali ochuluka ndipo chodabwitsa ncholinga khala analipo ochuluka pamalopa koma sanakwanise kuteteza anthu amene anachitidwa chipongwe msiku ili. Chinthu china ndichonena kuti zikuonesa kuti maofesi akuluakulu a apolisi msiku ili sanali akugwira ntchito. Anthu onse amene ndi amaudindo awo msiku ili maofesi mwawo munalibe, ndipo mafunso ndionera kuti ndi chifukwa chani anthu amene maofesi mwawo munalibe. Awo ndi monga mafunso amene tingakhale nawo tonse amene tikuyitsata nkhani. So malinga ndi mayankho amafunso amene tili nawo mwina angathe kuperekedwa kwa okhawo amene angakwanise kufufuza nkhani ndi kuti atipase zenizeni. Koma mongokumbutsanapo ndiona kuti kufikirabe msiku la lero ngakhale zinthu zinajambulidwa ndipo zithunzi za anthu amene amachita zionetso amene anachita ziwawa zilipo, komano boma mpaka lero silinachitepo kanthu ngakhale palibe ndi mmodzi yemwe amene wamangidwa pokhuzana ndi nkhani imeneyi. So omvera, iyi ndi nkhani imene tinakukonzerani mu nthawi ino kuti tigawane, ndipo musiku la lero munali ndi ine Mike Thompson pano pa Sam Mavita YouTube channel. Ndipo ngati mwayikonda video iyi chitani like komanso subscribe kuti tithenso kukupatsirani ena mwa mavideo amene tikhale tikukonzerani.